Le mot épagnol désigne un ensemble de races de chiens de chasse. Il comprend les races suivantes. Épagnol bleu de Picardie, épagnol breton, épagnol français, épagnol picard, épagnol de Pont-Audemer, épagnol de Saint-Ussuge, chien d'Oisel allemand, appelé aussi épagnol allemand, épagnol de Münster, grand et petit, chien de perdrix de Drenthe, appelé aussi épagnol hollandais, épagnol nain continental, comprenant notamment les variétés papillon et phalène, épagnol tibétain. Étymologie. Le terme d'épagnol a été cité au XIe siècle par Gaston Phébus, comte de Foix, dans son livre de chasse où un chapitre est entièrement consacré aux chiens d'Oisel, littéralement chien d'oiseau, qu'il nomme également estnols. Ce dernier terme pouvait provenir, soit de l'ancien verbe s'espagnir qui signifie se coucher, ou plus simplement désigner l'Espagne d'où Gaston Phébus les avait amenés et où ces chiens étaient utilisés pour la chasse au filet. Cette étymologie, niée par de nombreux auteurs, est attestée par Gaston Phébus lui-même qui écrit textuellement: autrement il y a de chiens qu'on appelle chiens d'Oisel et estnols, pour ce que cette nature vient d'Estne, combien qu'il y en ait en notre pays. Il ne faut pas confondre ou traduire le mot français épagnol avec le mot anglais spaniel, ces deux termes désignant deux races différentes, même si elles ont un même pays origine commune à savoir l'Espagne. D'autant plus que l'espagnol, plus communément appelé cocker, sont des chiens leveurs de gibier tandis que les épagnols sont des chiens d'arrêt. Utilisation. Toutes les races d'épagnols mentionnées ci-dessus sont des chiens d'arrêt à poil long comparativement au braque qui est un chien d'arrêt à poil court ou ras. Cependant, les épagnols chassent de façon similaire au braque, au pointé et au setter. Ce dernier est en quelque sorte un épagnol couchant, c'est-à-dire qu'il a tendance à fléchir ses membres pour rapprocher son corps du sol lorsqu'il prend l'arrêt. Généralement, les épagnols prennent l'arrêt debout sur leurs pattes. Il arrive qu'une patte avant se relève, mais ce n'est pas une nécessité.